So, Tag 5. Fit und Fit und fitter. Mit ein bissel einem Rausch im Kopf, wie man vielleicht am Kasten sieht. Heit hat der Markus Geburtstag. Happy birthday to you. Happy birthday. Okay, reicht. Okay, wir gehen jetzt weiter. Ja? Vorwärts Marsch. Und heit en gschmeidigen Tag, weil gestern waren wir mal einfach nur völlig gschlaucht. Heit noch Aschau. Erstmal zum Bäcker, dann Aschau, chillen, baden und morgen geht's dann auf. Endlich. Dann Ziel erreicht. Und wer sich jetzt wundert, die Buam, die tragen nur Bierkästen umeinander, das ist schließlich ein Männertrip. Ja? Und da trinkt man halt mal Bier. Bewerbungen für die nächste Tour nehmen wir gerne an. Ja? Findet anscheinend bestimmt jeder geil. Ah ja, übrigens, jetzt hab ich's ganz vergessen zum Erwähnen. Wer sich jetzt wundert, der Andi ist auf einmal wieder da. Ja? Der kam gestern zum Geburtstag feiern für den Markus noch vorbei und ist quasi der edle Spendler von dem Bierkasterl. Von dem her, super! Und jetzt fahrt er wieder heim. Hier ist alles super! Ich kann's nicht weiter. Bevor es jetzt dann richtig weitergeht, brauchen wir natürlich erstmal Stärkung. Gell? Der Markus hat sich mal den Kindertisch gewählt. Der Andi braucht auch noch was, bevor er heimfahrt. Und der andere Andi, der braucht jetzt dringend einen Kaffee. Ja, definitiv. Und da steht er schon. Also so schaut man aus nach 2 Kilometer Gehen, wenn man Geburtstag hat und noch eine Flasche Whisky im Schädel drin hat. Wollen wir einen trinken dafür? Jetzt red einmal anständig. Patschinka. Gar nicht mehr. Here I go, out to sea again. The sunshine fills my head, and dreams hang in the air. Gulls in the sky, and in my blue eyes, you know it feels unfair. There's magic everywhere. Look at me standing here on my own again. Up straight in the sunshine. No need to run and hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh and cry. It's a wonderful, wonderful life. The sun in your eye, the heat is in your head. They seem to hate you. Oh, 'cause you are there. I need a friend. Ooh, I need a friend to make me happy. Not stand on my own. den wunderschönen Birkenauen, kurz vor Bernau am Chiemsee. Haben wir jetzt gedacht, die müssen wir Markus fragen, wie er so nach seinem Rausch, Geburtstagsrausch, jetzt wieder beieinander ist in der Hitze. Bier ist weg. Das Bier ist weg. Der Bier ist weg. Der Carsten ist weg. Der Whisky ist weg. Ich versteh gar nichts mehr. Alles rausgeschwitzt. Sicher. Ja. Naja, hat er schon wieder Radler tankt, gell? Also das ist die sogenannte und legendäre Konterradler, ja. Na, aber packst du's noch, oder? Geht. Ja. Andi, packst du's auch? Jo. Gute Miene zum bösen Spiel. Ja? Also, wir schaffen das. So, eigentlich wollten wir ja nach Aschau. Tatsächlich haben wir jetzt grad von einem Hiesigen erfahren, dass das gar nicht so geil ist, weil das ist quasi Mainstream und Touri-Monopol hoch drei. Grad lustig ist, jeder hat schon drei Halbe, von dem her. Heute Abend geht's also zur Senneralm. Die gibt's nicht nur in Südtirol, sondern auch im Chiemgau. Es ist brutal. Korrektur vom Hiesigen, Seiseralm. Ah, Seiseralm. Seiseralm. Senner, ja, Senner ist der, der auf der Alm ist. Ja, wie gesagt, drei Halbe, okay? Und ja, da war der Benny so nett und hat uns quasi darauf hingewiesen. Von dem her, heute Nacht nicht Aschau, sondern Seiseralm. Genau. Von dem her, ja, to be continued. Das ist ein Stück. So, das erste Mal ohne eigentlich korrekte Wettervorhersage kommt jetzt auf einmal Weder daher. Und der Markus hat, glaube ich, eine wunderbare Idee, oder? Oh ja, da vorn sind zwei Bäng, da könnt mer's drunter legen. Ja, weil so ein Bäng mit drei Bamm daneben schützt vor jedem Scheiß, oder? Weißt du das? Also, es dient als faradayscher natürlicher Käfig. Na ja. Ja. Oh ja. Wenn wir das jetzt wirklich machen würden, aus der Haustür Tour 1 unter der Bäng. Ja. Was war denn das für ein scheiß Abspann, ey, ohne Scheiß. Können wir erst Zelt drüber abschlagen. Naja, also tatsächlich, ich weiß nicht, da grummelt's, also da grummelt's grad eigentlich schon ganz schön umeinander. Das ist, ja. Ah, einmal geile Abwechslung. Wir haben ja nicht aus Zucker, oder, Andi? Nein, null. Nein, außer du, du warst der einzig Süße. Ich mein, ich bin der Süße, erst der Scharfe. Echt jetzt? Stimmt, ja, so war das. Scharf und süß, oder? Ihr seid beide schwul, so schaut's aus. Jetzt hat's tatsächlich noch kurz das Schiffe angefangen. Jetzt haben wir noch schnell einen Regenschutz drüber gehauen. Also das Ärger ist jetzt um mich. Aber hätte man auch nicht gemeint, dass die Tag wirklich noch pisst, weil es hat geheißen, 10 Tage von Dienstag weg nur noch Hitze. Ja, wenn Petrus meint, er muss einen Brunzerer runterlassen, gell? Na dann schaut's halt so aus. Ich glaube, da drüben schaut's schlimmer aus. Ja, also ganz ehrlich, das Krasser wird gerade in Berchtesgaden und Österreich abgehen. Also da ist doch uns wurscht. Hauptsache heute noch gemütliches Platzl und dann passt die Sache. Mal wieder ein halbe Bier und wie kommt denn die da her? Das ist jetzt unser Panorama-Halbe. Voll gut. Richtig geil. Also ohne Scheiß, es gibt so viele Momente, auch gerade der Woche, wo man merkt, auch super nett. Bayern ist geil. Ja. Bavaria Blue. Bavaria Blue. Und mit wem gehst du? Mit der Lila. Wie der Rennfahrer Biberl und der Hackelschorsch, warum tanzt denn du nicht an deine Haxen morsch? Bist besoffen am Grunzen auf der Fahnerweih, bist der Schupp verbrunsten oder am Mann allein. Du holst dann Ober auf deine 15 Dober, wenn ich schon mal da war, sag ich's gleich deinem Vater, jetzt fangst gleich an wie der Meiersepp, mit deiner letschen hast schon alle bei die Leit verschreckt. Ich schenk mir nix und schenk dir oane ei, Fall, ich trink noch a halbe, schenk mir oane ei, dass du allee was reißt, kann ja gar nicht sei. Ich glaub immer nur, dass die vom Bohr weg fei. Du bist brauner als die Bremsspur in deiner Unterbichs. Dein Knie kannst du sporn, wenn's beim Mori unterstichst. In Bayern gibt's keine Unterschicht und wenig Asylanten Elefanten. In Franken verhungern's, doch bei uns futtern mer d'Anten. Heut, do is er Spoit. Ob dir des gfallt, des lasst uns kalt. Mir wern gspielt auf der Dult und im Radio, denn wir san wild. Heut, do is er Spoit. Ob dir des gfallt, des lasst uns kalt. Mir wern gspielt auf der Dult und im Radio, denn wir san wild. Was ist das Wichtigste? Was ist das Wichtigste, verstehst? Dass nicht ich am Schluss der Depp bin, sondern die anderen. Letzte Videoaufnahme auf Nacht. Wir san jetzt am Fuße der Kampenwand und hammer hier auf ner Kurwart, bei einem Bauern hammer quasi unser Basecamp aufgeschlagen. Und ja, jetzt hammer noch zur Feier des Tages hammer noch letzte halbe Bier am Seiserhof gehabt, zu Ehren vom Markus quasi nochmal. Und morgen geht's dann in aller Frühe und gewohnter Frische und Stärke dann auffi zur Kampenwand, Überschreitung, Hochplatten und da geht's rund. Gell, Burm? Da hört's es. Die sind dabei. Also, gutes Nächtle, bis morgen. Cheerio.